lmuɛǧizat i yexdem. Yezmer d netta i d Lmasiḥ i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. A gma, leɛmer nwala nnbi i t-yecban. Ulamma d lehdur i sɛan tissas d lhiba. Sidi Ṛebbi d amekdi. Iceggeɛ-aneɣ-d amsellek i ɣ-iweɛɛen si zik. A Sidi, attan tewweḍ-d tmeddit. Ini-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer tudrin d temdinin iqerben, ad afen ayen ara ččen d wanda ara ṭṭsen. Aql-aɣ deg umkan yexlan. Fket-asen kenwi ayen ara ččen. A Sidi, ɣur-neɣ anagar xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin iselman. Tebɣiḍ yeɛni ad nruḥ nekni ad d-naɣ ayen ara ččen lɣaci-agi, a Sidi? Ferqet lɣaci-agi d tirebbaɛ n 50 50, tesɣimem-ten. Ruḥen sɣamen-ten akken i sen-d-yenna. Sidna Ɛisa yeddem-d xemsa-nni n teḥbulin n weɣrum d sin iselman, yebḍa-ten. Yerfed allen-is ɣer igenni, yeḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, imiren yefka-ten i yinelmaden-is ad ten-ferqen i lɣaci. Ad k-neḥmed a Sidi Ṛebbi. Inelmaden sseččen azal n 5000 n yemdanen. Ččan merra armi ṛwan, yerna ččuren-d 12 iḍellaɛen s wayen i d-yugaren. A Sidi, nessečč-iten merra, yerna ata wacu d-yegran. Tacu-yi ɣer lɣaci? Ḥedd yeqqar d Yeḥya Aɣeṭṭas, wiyaḍ d Sidna Ilyas, kra nniḍen qqaren d yiwen si lanbya n zik i d-yeḥyan. I kunwi, d acu-yi ɣur-wen? D Lmasiḥ n Ṛebbi. Ilaq Mmi-s n bunadem ad yeɛteb aṭas, ad yettwaḍegger yerna ad t-nɣen. Ass wis tlata, ad d-iḥyu si gar lmeytin. Yyaw tura ad nkemmel abrid. Win yebɣan ad yeddu yid-i, ur yettxemmim ara ɣef tudert-is. Ilaq ad yeqbel ad yenneɛtab yal ass ɣef ddemma n yisem-iw. Axaṭer win yebɣan ad isellek tudert-is, ad as-truḥ. Ma d win iwumi ara truḥ ɣef ddemma-w, ad yuɣal ad tt-yaf. D acu d lfayda n umdan ara irebḥen ddunit merra ma yella yesruḥ tudert-is? Atan win isetḥan yis-i neɣ s imeslayen-iw, ad isetḥi yis Mmi-s n bunadem mi ara d-yas di tmanegt-is, d tmanegt n Baba-s akked lmalaykat iqedsen. A wen-d-iniɣ, llan gar-awen wid ur nettmettat ara alamma walan tageldit n Ṛebbi. Sidna Ɛisa iruḥ ad iẓall, yewwi yid-s Buṭrus d Yuḥana akked Yeɛqub. Mi yebda ideɛɛu, inbeddal wudem-is, llebsa-s tuɣal d tacebḥant, tettfeǧǧiǧ am yiṭij. Taswiɛt kan, bedden-d ɣur-s sin yergazen, heddren yid-s. D Sidna Musa akked Sidna Ilyas. Banen-d di tafat tameqqrant. Ttmeslayen yid-s ɣef wayen yeɛnan lmut-is ara d-yeḍrun di temdint n Yurucalim. Mi d-ndekwalen Buṭrus d yimdukal-is, walan tamanegt n Sidna Ɛisa akked wid yellan yid-s. Mi teddun ad ruḥen sin yergazen-nni, yenna Buṭrus i Sidna Ɛisa: A Sidi, acḥal yelha ma kan nella dagi! Ma tebɣiḍ ad nesbedd tlata iqiḍunen, yiwen i kečč, yiwen i Sidna Musa. Mazal ur yekfi ara Buṭrus ameslay, tɣumm-iten yiwet n tagut tameqqrant. Yeffeɣ-d seg-s yiwen n ṣṣut, yenna-d: Wagi d mmi, d netta i xtareɣ, smeḥsiset-as. A Sidi, di leɛnaya-k, muqel-d ɣer mmi. Ala aqcic-agi ay sɛiɣ a Sidi. Ikcem-it uṛuḥani, taswiɛin mi ara d-itthuccu, ittɛeggiḍ alamma ffɣent-d tkufta seg yimi. Ur s-ittserriḥ ara alamma yerẓa-t akk. Ḥelleleɣ inelmaden-ik ad t-ssufɣen seg-s, lameɛna ur s-zmiren ara a Sidi. Ur s-zmiren ara. A lǧil iɛewjen ur nesɛi ara liman, ar melmi ara iliɣ yid-wen? Ar melmi ara wen-ṣebreɣ? Awi-d mmi-k ɣer dagi. Awit-tt-id, awit-tt-id. Ffeɣ seg uqcic-agi! A mmi ɛzizen, ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ. Cfut mliḥ ɣef wayen ara wen-d-iniɣ. Mmi-s n bunadem ad ittusellem gar ifassen n yemdanen. Di ṛṛay-nwen, anwa i d ameqqran dagi gar-aneɣ? Anwa i d ameqqran? Acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ih, d tidet, anwa i d ameqqran? Ih, anwa i d ameqqran deg-neɣ? Yezmer lḥal ahat. Ahat akk, imi d atmaten. Meɛna kif kif-aneɣ d inelmaden-is akk. Neɣ d acu tenniḍ kečč a Ṭuma? Nekk ɣileɣ ḥala Ssid-nneɣ kan ay yeẓran ayagi. Anaɣ a Filibus, d acu i tenniḍ? Nḥemmel-it akk, akken ma nella. Cukkeɣ ulac ameqqran neɣ amecṭuḥ. Win iqeblen aqcic am wagi ɣef ddemma n yisem-iw, d nekk i yeqbel. Win i yi-iqeblen, yeqbel win i d iyi-d-iceggɛen. Win yessimẓiyen iman-is gar-awen, d netta i d ameqqran. A Sidi, neẓra yiwen urgaz issuffuɣ leǧnun s yisem-ik. Nebɣa ad s-nagi, alaxaṭer ur k-yeḍfir ara am nekni. Ur s-ttagit ara. Win ur wen-d-neffiɣ ara d aɛdaw, yid-wen i yella. Ruḥet, heggit-d ayen ilaqen i wakken ad nekcem ar temdint n Yarucalim. Anɛam a Sidi. Yerbeḥ a Sidi. Iyyan ihi. Inelmaden-nni kecmen ɣer yiwet n taddart n Isamariyen, lameɛna ugin ad steṛḥben s Sidna Ɛisa, imi slan belli ɣer temdint n Yurucalim i iteddu. Sslam fell-awen. Azul, di leɛnaya-k, Ssid-nneɣ iteddu ɣer temdint n Yurucalim, dɣa iceggeɛ-aɣ-d ad s-nheggi taxxamt. Ur yettɛeṭṭil ara dɣa. Ad yeqqim kan kra n wussan. Ruḥ qelleb anda nniḍen. Ur yettɛeṭṭil ara, d amsebrid kan. Acimi tugim, acimi? Atna yemdanen. Gumman a Sidi, kkes-d amek ur ten-nḥellel, ugin. Gumman akk ad slen. Sidi, tebɣiḍ ad nefk lameṛ i tmes seg igenni ad d-teɣli fell-asen ad ten-tessenger? Ixemmimen-agi-inek ur d-kkin ara sɣur Baba Ṛebbi. Xaṭi a Yeɛqub. Mmi-s n bunadem ur d-yusi ara ad issenger imdanen. Meɛna yusa-d ad ten-isellek. Yyaw ad nruḥ ɣer taddart nniḍen, ɣer taddart-inu. A Sidi, bɣiɣ anda teddiḍ ad dduɣ. Uccanen ɣur-sen lɣiran. Ifrax igenni sɛan leɛcuc. Ma d mmi-s n bunadem ur yesɛi ara anida ara yesres aqerruy-is. A Sidi, serreḥ-iyi uqbel ad ruḥeɣ ad meḍleɣ baba, imiren ad k-tebɛeɣ. Eǧǧ wid yemmuten ad meḍlen lmeggtin-nsen. Ma d keččini, yya-d ad tbeccreḍ tageldit n Baba Ṛebbi. A Sidi, ad dduɣ yid-k, meɛna eǧǧ-iyi kan ad ruḥeɣ ad sellmeɣ ɣef wat wexxam-iw. Yal amdan iteddun ad yekrez, yeṭṭef lmaɛun yerna yettmuqul ar deffir, atan ur yenfiɛ ara di tgelda n Baba Ṛebbi. Tfehmeḍ? Sinna, Sidna Ɛisa yextar 72 inelmaden nniḍen, iceggeɛ-iten ad beccren awal n Sidi Ṛebbi. Tamegra meqqret, meɛna drus ixeddamen i yellan. Dɛut ihi ɣer bab n tmegra i wakken ad d-iceggeɛ ixeddamen ɣer yigran-is. A wen-iniɣ, atan ad ken-ceggɛeɣ am izamaren gar wuccanen. Ur ttawit idrimen, ur ttawit aɛwin neɣ tayuga nniḍen n warkasen. Kra n wexxam ara tkecmem, sellmet fell-asen. Ma yella dinna walbeɛḍ d imhenni, sslam-nwen ad yers fell-as. Neɣ ma ulac, lehna-nwen ad teqqim ɣur-wen. Qqimet deg uxxam-nni, ččet, swet ayen ad awen-d-fken. Axaṭer axeddam yuklal lexlaṣ-is. Ur ttruḥut ara seg uxxam ɣer wayeḍ. Yal taddart ara tkecmem, ma yella steṛḥben yes-wen, ččet, teswem ayen ad awen-d-sersen. Sseḥlut imuḍan-nsen, tinim-asen: "Tageldit n Ṛebbi attan tewweḍ-d ar ɣur-wen." Meɛna yal taddart ara tkecmem, ma ur steṛḥben ara yes-wen, ffɣet ar izenqan-nsen, tinim: "Ad nezwi ula d aɣebbar n taddart-nwen seg iḍarren-nneɣ, teḥṣum belli tageldit n Ṛebbi tewweḍ-d ar ɣur-wen." Aql-i nniɣ-awen, ass n lḥisab, taddart-agi ad tettuɛaqeb akteṛ n temdint n Sudum. A nnger-im a Kurazim! A nnger-im a Bitsayda! Ya lukan lberhanat yettwaxedmen deg-went, ttwaxedmen di temdint n Ṣur akked Sidun, tili imezdaɣ-nsent, atah acḥal ayagi segmi sburren ticekkaṛin n leḥzen yernu ssexnunsen iman-nsen deg iɣiɣden. Ɣef wannect-agi, ass n lḥisab ad tettuɛaqbemt akteṛ n temdinin n Ṣur akked Sidun. I kemmini a tamdint n Kafernaḥum, tɣileḍ ad taliḍ ar igenni? Xaṭi, ar tesraft lqayen n laxert ad tettwaḍeggreḍ. Win i wen-d-ismeḥsisen, d nekk iwumi d-ismeḥsis. Win ur ken-neqbil ara, d nekk ur iqbil ara. Win ur iyi-neqbil ara, ur iqbil ara win i yi-d-iceggɛen. Ruḥet tura, lbaraka n Baba Ṛebbi ad tili yid-wen. A Sidi, ula d leǧnun ttaggaden-aɣ s yisem-ik. Walaɣ cciṭan yeɣli-d amzun d lebraq seg igenni. D tidet, fkiɣ-awen tazmert swayes ara trekḍem ɣef izerman d tɣirdmawin. Ad tmeḥqem lǧehd n weɛdaw, yerna ulac ayen ara wen-izemren. Meɛna ur ferrḥet ara imi tḥekmem ɣef leǧnun, ferḥet imi ttwajerrden yismawen-nwen deg igenwan. Tanemmirt a Baba, kečč yellan d bab igenwan d lqaɛa, imi ayen akk teffreḍ ɣef lɛeqqal d imusnawen, tbeggneḍ-t-id i yimecṭuḥen. Tanemmirt a Baba Ṛebbi aḥnin, axaṭer d wagi i d lebɣi-k. Ad awen-d-iniɣ tidet, amarezg n wid iwalan ayen i tettwalim. Aṭas n lanbeyya d igelliden i yebɣan ad ẓren ayen teẓram ur t-ẓrin, i yebɣan ad slen ayen teslam ur t-slin. A Sidi, d acu ara xedmeɣ i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem? D acu yuran di ccariɛa? D acu i tfehmeḍ deg-s? Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi s wul-ik, s terwiḥt-ik, d wayen yellan di tezmert-ik, d lɛeqliya-k. Ad tḥemmleḍ daɣen wiyaḍ am wakken tḥemmleḍ iman-ik. Ayen akka i d-tenniḍ d tidet. Xdem akka, ad tidireḍ. Meɛna, anwa-ten wiyaḍ-agi? Iṣubb-d yiwen wergaz si temdint n Yirucalim ar temdint n Yiriku. Sqeṭṭɛen-as imakaren, wwten-t, ɛerran-t, ruḥen, ǧǧan-t-id ur yemmut ur yeddir. Iɛedda-d ssyina yiwen n lmuqeddem n ccariɛa, mi t-iwala, iwet iɛedda si tama nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen n wemrabeḍ n At Lewwi. Akken kan i t-iwala, ikemmel abrid-is iruḥ. Ataya yiwen uberrani n tmurt n Samarya, mi t-iwala, iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen leǧruḥ-is s zzit, yerna icudd-as-ten. Iserkeb-it ɣef uɣyul-is, yewwi-t ar yiwen n wexxam n yemsafren, dinna yelha-d yid-s. D acu akka? D acu akka i t-yuɣen? Rwaḥ kan ɛiwen-iyi-d ad t-id-nṣubb. D acu yeḍran yid-s? Aql-ik i tettwaliḍ a gma, deg ubrid i t-ufiɣ, d anwi i t-yewten iɛerra-t. S ttawil, s ttawil, atan tettwaliḍ yejreḥ akkit. Iyya-d ad t-nawi ɣer dagi. S leɛqel kan, s leɛqel. Bedd ɣur-s, dawi-t, ayen ad tṣerrfeḍ fell-as d zzyada, asmi ara d-uɣaleɣ, ad k-t-id-kemmleɣ. Ih, yerbeḥ. Iyya. Ur ttqelliq ara maḍi. Iyya. Ɣas kkes anezgum. Iyya. Aɛṭik ṣṣeḥḥa ihi, qqim di lehna. Ad isahel Rebbi. Ini-yi-d, gar tlata yergazen-agi i d-udreɣ, anwa i iḥemmlen am yiman-is argaz-nni wten yerna ɛerran imakaren? D win akken iḥunnen fell-as, yerna ixdem-as lxir. Xdem ula d kečč akken. Deg ubrid-nsen ɣer temdint n Yirucalim, ikcem Sidna Ɛisa ɣer yiwet n taddart. Teɛreḍ-iten ɣer wexxam-nsen yiwet n tmeṭṭut, isem-is Marṭa. Ccariɛa teqqar-d: "Qader baba-k d yemma-k, ur neqq ara tamgerḍt, ur xeddem ara zzna, ur ttaker ara, ur ttcehhid ara s zzur ɣef wayeḍ, ur ṭṭammaɛ acemma deg wayla n wayeḍ, ama deg uxxam-is, ama di tmeṭṭut-is, ama deg uqeddac-is neɣ taqeddact-is, ama deg uzger-is neɣ aɣyul-is." Acuɣer ɛni akka tura, a Sidi? Ur k-tewqiɛ ara lmeɛna mi qeddceɣ weḥd-i? Ma d weltma teqqim, in-as ad yi-d-tɛiwen. A Marṭa, a Marṭa, Tettḥebbireḍ, tettqelliqeḍ iman-im ɣef waṭas n tɣawsiwin. Lameɛna, yiwet kan i yesɛan azal. U Meryem textar taɣawsa-nni ifazen, yernu yiwen ur s-tt-ittekkes. Tanemmirt a Marṭa. A Sidi, sselmed-aɣ amek ara neẓẓall, am akken yesselmed Yeḥya i yinelmaden-is. Mi ara tekkrem ad teẓẓallem, init: A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad yettwaqeddes. Lḥekma n tgeldit-ik ad d-tas. Lebɣi-k ad yeḍru di lqaɛa am wakken yeḍra deg igenwan. Efk-aɣ-d tamɛict-nneɣ n yal ass. Semmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ am wakken i nettsamaḥ i wid ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb. Sellek-aɣ si tḥila n Cciṭan, axaṭer ɣur-k i tella tgeldit, tazmert d lɛaḍima i dayem. Ma yella win iruḥen deg-wen ɣer weḥbib-is di ttnaṣfa n yiḍ, a s-yini: Ay aḥbib, rḍel-iyi tlata teḥbulin n weɣrum. Atan yusa-d ɣur-i yiwen inebgi, ur sɛiɣ ara acu as-d-serseɣ. Ma yerra-yas-d si zdaxel n wexxam: Ur yettɛettib ara, tawwurt tsekkeṛ yernu aql-aɣ neṭṭes, ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ i wakken ad k-d-fkeɣ aɣrum. A wen-d-iniɣ, ɣas akken yeɛdez ad d-ikker ɣur-s, ad yuɣal ad s-d-yefk ayen akk i s-d-yessutur, axaṭer yusa-d ar ɣur-s, yerẓa-yas aqerruy-is di ttnaṣfa n yiḍ. Ma d nekk, aql-i nniɣ-awen: Sutret, a wen-d-yettunefk. Qellbet, ad tafem. Sṭebṭbet, a wen-d-llin tawwurt. Win yessuturen, ad s-d-yettunefk. Win yettqelliben, ad yaf. Win yesṭebṭuben, ad s-d-ldin tawwurt. Anwa ara yefken i mmi-s adɣaɣ ma yessuter-as-d aɣrum? Neɣ azrem ma yessuter-as-d aslem? Neɣ ma yessuter-as tamellalt, ad s-yefk tiɣirdemt? Ma yella kenwi yellan d imcumen tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen, amek Baba-twen yellan deg igenni ur d-ittak ara Ṛṛuḥ Iqedsen i widak i s-t-issuturen? Uɣaleɣ heddreɣ, dayen heddreɣ. Ay hedder. Inṭeq-d, d ayen issewhamen. D Belzabul ameqqran n leǧnun i s-ifkan tazmert-agi. Lḥemd i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ibeggen-d tazmert-is gar-aneɣ. Tanemmirt-ik a Sidi Ṛebbi. Tettubarkeḍ a Sidi. Yal tagelda deg ara ttnaɣen imezdaɣ-is wway gar-asen, tetteddu ɣer nnger, ur tettdumu ara. Ma yella Cciṭan yettnaɣ d yiman-is, amek ara tdum tgelda-ines? Ma yella nekk s tezmert n Balzabul i ssufuɣeɣ leǧnun, anwa ihi i sen-ittaken tazmert i yinelmaden-nwen i wakken ad ten-ssufuɣen? Ɣef wayagi, d nutni ara ken-iḥasben. Lameɛna ma yella s ufus n Ṛebbi i ten-ssufuɣeɣ, atan ihi tageldit-is tewweḍ-d ɣur-wen. Argaz iǧehden yesɛan leslaḥ yettɛassan ɣef wexxam-is, rrezq-is ad yili di laman. Meɛna ma yusa-d ɣur-s yiwen iǧehden akteṛ-is iɣleb-it, ad s-ikkes akk leslaḥ ɣef wacu yettkel, yernu ad yefreq i wiyaḍ ayen akk yesɛa. Win ur nelli ara yid-i, d axṣim-iw. Mi ara yeffeɣ uṛuḥani seg yiwen wergaz, ad iṛuḥ ɣer imukan yexlan ad iqelleb ɣef ṛṛaḥa. Ma ur yufi ara, ad d-yuɣal alamma d tanezduɣt-nni seg wansi yeffeɣ. Mi ara yaweḍ ɣer tnezduɣt-nni, ad tt-yaf zeddiget yerna teqɛed. Ad iṛuḥ ad d-yawi sebɛa iṛuḥaniyen nniḍen i iweɛṛen akteṛ-is. Ad kecmen ad zedɣen deg-s. S wakka, lḥala n wergaz-nni ad tenṭer akteṛ n tikkelt tamenzut. D taseɛdit tmeṭṭut-nni i k-id-isɛan, a Sidi, d taseɛdit tin akken i k-issuṭḍen. Iseɛdiyen d widak yesmeḥsisen i wawal n Baba Ṛebbi yerna ḥerzen-t akken ilaq. Lǧil-agi n tura d lǧil amcum, yessutur lberhan. Lameɛna ur s-d-ittunefkay ara anagar lberhan n nnbi Yunes. Axaṭer akken yella nnbi Yunes d lberhan i yimezdaɣ n temdint n Ninib, akken ara yili daɣen ula d Mmi-s n bunadem d lberhan i lǧil-agi n tura. Mi ara d-yaweḍ wass n lḥisab, ad d-tekker tgellidt n tmurt usammar, ad tesseḍlem imdanen n lǧil-agi. Imi nettat tusa-d seg yixef n ddunit iwakken ad tesli tmussni n ugellid Sliman. Atan ihi a wen-d-iniɣ, ass-agi yella gar-awen win yugaren agellid Sliman. Imezdaɣ n temdint n Niniv, ula d nutni ad d-kkren ar lǧil-agi ass n lḥisab iwakken ad ten-sḍelmen. Axaṭer asmi sen-ibeccer nnbi Yunes, beddlen tikli yernu uɣalen-d ar ubrid. Ma d kenwi tesɛam dagi win yugaren nnbi Yunes. Yiwen ur iceɛɛel taftilt iwakken ad tt-iɣum s lḥila, meɛna ad tt-yessers ɣef lmeṣbaḥ, akken kra n win ara d-ikecmen ad iwali tafat-nni. Tiṭ d taftilt n wemdan, ma tṣeḥḥa ad yili di tafat. A Sidi, ya ad teččeḍ ɣur-i imensi. Tanemmirt. Ekcem a Sidi, mreḥba yes-k. Wali kan, ur yessared ara ifassen-is. Kunwi s Ifariziyen tessiridem akken ilaq taqbuct akked uḍebsi sufella kan, ma di zdaxel n wulawen-nwen teččurem d ṭṭmeɛ akked ddɣel. A wid iɣeflen! Ɛni win akken i d-ixelqen ayen yellan sufella, mačči d netta i d-ixelqen ayen yellan zdaxel? Fket lweɛda s wulawen-nwen, imiren kullec ad awen-yeṣfu. A nnger-nwen, ay Ifariziyen, tettɛeccirem nneɛneɛ d uwermi, ma d lḥeqq d leḥmala n Ṛebbi tettarram-ten ɣer deffir. A wen-iniɣ daɣen, a nnger-nwen, ay Ifariziyen, iḥemmlen imukan imezwura di leǧwameɛ. Tḥemmlem ad ttsellimen fell-awen deg iberdan. Tecbam iẓekwan i iɣumm wakal, ttwaɛfasen ur d-wwin s lexbar. A Sidi, atan treggmeḍ-aɣ-d ula d nekkni s wayen akka d-tenniḍ. A nnger-nwen ula d kenwi, ay imusnawen n ccariɛa! Tettɛebbim i wiyaḍ tiɛekmin ẓẓayen, ma d kenwi ur tent-tettnalem ara ula s yiwen uḍad. A tawaɣit-nwen! Lejdud-nwen nɣan lanbeyya, kenwi tbennum-asen iẓekwan. S wakka i d-tesbeggnem belli tqeblem ayen i xedmen yerna tettkemmilem di tikli-nsen. Axaṭer nutni nɣan-ten, ma d kenwi tbennum-asen iẓekwan. Ɣef wayagi, Baba Ṛebbi yenna: "Ad sen-ceggɛeɣ lanbeyya d ṛṛusul, kra deg-sen ad ten-nɣen, kra nniḍen ad ten-qehren." Daymi lǧil-agi ad ittuḥaseb ɣef tazzla idammen n lanbeyya, seg idammen n Habil, mmi-s n Adem, alamma d idammen n Zakarya, yenɣan ger udekkan iseflawen akked lǧameɛ iqedsen. A tawaɣit-nwen, a lɛulama n ccariɛa! Teṭṭfem tasarut n tmusni, ur tekcimem kenwi, ur teǧǧim wid ibɣan ad kecmen. Anda i tettedduḍ a Sidi? Mazal lḥal. Qqim cwiya yid-neɣ. A Sidi, sefhem-aɣ-d lmeɛna n imeslayen-agi i ɣ-d-tenniḍ akka. Rnu qqim cwiya yid-neɣ a Sidi. Di leɛnaya-k, ad neddu yid-k. A Sidna Ɛisa, yusa-d. Rǧu ad t-nwali. Rǧu, rǧu ad nsel d acu ara d-yini.